Salom, mejuah-juah man banta kerina teman-teman Mamre i ja pa pe kam ringan. Meriah ukurta bas paksa enda, banci ka kita pulung secara virtual. E maka bas PA Mamre sendah, metedeh kita segelahna ras-ras kita kari ngorati Kata Dibata. Ope denga sibenaken pebagesi Kata Dibata, rende kita lebe sipuji gelar Tuhan, sipenangki ende-endenta erpalaskan Kitab Ende-enden 244. Nusur min o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kam i bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndarami tuah si tetap alu ate si telap. Mari, ope denga sialoken Kata Dibata, sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita, ras kita ertoto. Termulia gelarNdu, Tuhan, bas geluh kami. I bas keterbatasen kekurangen kami kerina Mamrendu, kidekah enda igejap kami, Tuhan, tertamburi kerina, erkiteken ipindo kami tetap gegeh kuasa Kesah Si Badia bas geluh kami. KataNdu si mere terang man kami, dalan si idalani kami selaku bapa. E maka Tuhan, si enda me si njemba kami pe metedeh bas paksa enda guna ngorati KataNdu. Pasu-pasuNdu kami kerina i ja pa pe ringan, segelah ngasup kami ngaloken kebenaren KataNdu. Reh kami bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari sibuka si jadi bahanta bas paksa enda. Bahanta ibuat i bas Ulangen 31 ayat 1 seh 8, berkaitan ku periodisasi, ngaloken ulih kepengurusen Mamre, janah temata kari arah bahan enda, Tuhan si mabai ras si nemani kam. Kuogeken man banta kerina erpalasken Ulangen 31 ayat 1 seh 8, bagenda nina Kata Dibata. Josua jadi gancih Musa. Iterusken Musa ngerana man bangsa Israel nina, "Enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu. Tambah si e, Tuhan pe enggo ngataken man bangku, maka labo banci kukepari Lau Jordan enda. Tuhan Dibatandu jine erdalan arah lebendu ngkernepken bangsa-bangsa si tading i jah, maka kam banci ngiani negeri e. Josua me jadi pemimpinndu, sue ras si ikataken Tuhan. Tuhan ngkernepken kerina bangsa-bangsa e bali ras penalukenna Sihon ras Og, raja bangsa Amori, dingen kernepken negerina. Tuhan ngendesken bangsa-bangsa e ku bas tanndu, ras arus maka payo kal bagi si enggo kukataken man bandu e perbahanenndu man bangsa-bangsa e. Tetapkenlah ukurndu, janah teklah, ula kam mbiar man bana. Tuhan Dibatandu kap si ngarak-ngarak kam, la kam juru ibahanNa, ras la kam itadingkenNa." Kenca bage idilo Musa si Josua, nina man bana i lebe-lebe bangsa Israel, "Tetapkenlah ukurndu, janah teklah, kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninina. Tuhan kap si mabai kam ras si nemani kam, la kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa. e maka ula bene ukurndu, ula mbiar. Terjang jenda, kekelengen Tuhan, jadi enda tentu sangat erat kaitenna ras masa jabaten, masa kepengurusen Mamre si bakal berakhir, si bakal beralih. E maka situhuna kejadin enda umum nge bas gerejanta. Gereja situhuna secara umum mengenal istilah periodisasi, ntah pe peralihan, ntah pe pergantian pengurus memang erkiteken enggo seh kin masa jabatenna. Setiap kepengurusen lit batas waktu untuk ia menjabat ras ndungi dahinna, lit target, lit batasna. Nah, kekelengen Tuhan, hal enda penting gelahna tujunna situhuna gelah lit regenerasi, lit pemerataan gelah ola ai-ai saja pengurusna, lit kaderisasi, bage pe mungkin lit penyegaren. Ya, amin gia labo berarti la lit tantangan i bas prosesna. Tentu lit tantangan. Pejabat gereja pe situhuna labo terlepas i bas sisi kemanusianna, si megati ndabuh ku kedagingen ntah pe ku kesalahan-kesalahan, penonjolan diri dan sebagainya. Justru enda kari kesempatenta untuk melihat uga cara menghindari hal-hal si bagenda rupa si negatif. Nah, kekelengen Tuhan, hal si paling harus sihindari i bas ndalani sada jabaten, akap kami, ope denga kita kubahan, ban kami lebe pengantar, si perlu kal sihindari i bas kita menjalani sebuah jabatan adalah e me kap litna perukuren bas dirinta bahwa kita ngenca si beluhna, masa kepemimpinenta ngenca si jorena, kalimat-kalimat si bagenda, sikap-sikap si bagenda, imbasna seringkali siidah bas lapangen terjadi disharmonis antara pengurus si ndekah ras si mbaru bas praktekna. Mungkin adi sibandingken ku dunia perpolitiken, ya, lazim mungkin siidah si bagenda. Nah, janah mungkin simaklumi, sebab kalak si enggo berakhir periodena, ia kadang-kadang cenderung meletakkan dirina i bas posisi si oposisi. Nah, bage pe lit kepentingenna untuk tetap mengkritik, bahkan selalu memandang dari sisi negatif kepemimpinan si mbaru si nggantiken ia. Nah, anehna, kekelengen Tuhan, suasana si bagenda pe kadang-kadang atau bahkan sering, tergantung gua pengalamenta, sigejapken kang bas dunia bergereja, kekelengen Tuhan. Kumpulan orang-orang percaya, ya, si seharusna meneladanken uga kebersamaan, ya, la lit roh pecah belah, tapi enda sitemui kang bas praktekna bas lapangan. Adi idah kami, penyebab utama perpecahan, saling fitnah atau saling memburuk-burukken, akap kami salah sadana e me kap penonjolan diri ndai situhuna. Ya, nafsu penonjolan diri memang, ya, kalak si bagenda kadang-kadang sejak awal pe ketika alokenna dahin e, terpilih ia, labo situhuna igejapna, maka bas dahin e kari Dibata nge enda harus itonjolken. Dibata nge harus si termulia, si teridah, kekelengen Tuhan, ya. Nah, bas paksa enda, kekelengen Tuhan, memang kepe perlu enda penting kal sieteh bahwa megegeh min kita ercermin ku Kata Dibata. Ya, kita harus selalu bercermin ku Kata Dibata gelah terkoreksi apakah si lakuken kita enggo sue ras sura-sura Dibata ntah lang. Ya, uga kin pengalaman-pengalaman kalak si enggo leben pernah ipake Tuhan bas Alkitab, ya, pustaka, janah uga i bas pergantian tanggung jawab, uga Dibata erdahin i bas peralihan e man kalak si enggo ipercayakenna, enda perlu siidah. Jadi memang turi-turin Musa ras Josua memang, ya, salah sada si banci sijadiken teladan i bas pergantian kepemimpinan ntah pe periodisasi. Puji Tuhan, enda sendah bahanta, mungkin enda kesempatan si mehuli untuk sijadiken palas man banta untuk organisasi-organisasi si lit bas gerejanta. Musa ras Josua radu sieteh, labo hanya bas kalangan kalak Kristen, tentu bas kalak Jahudi sampai genduari pe, Musa ras Josua sada pemimpin si karismatis, si masing-masing situhuna punya style kepemimpinan, ya. Lain-lain duana karakterna. Bas kesempatan sendah, labo perlu min sibanding-bandingken, apai kari si mehulina, apai si mejilena, la ku je kapasitasta. Si pasti ia beda. Nah, perbeben e tentu labo ka enda si menentuken keberhasilenna i bas mbabai bangsa Israel ku tujunna. Sebab Dibata ise pe page, ise pe banci nge enda ipakena. Ise pe banci ipakena janah tentu adi e Dibata erdahin tentu berhasil. Mari sinen genduari uga proses peralihan Musa ku Josua, janah sinen kai pesan-pesan teologisna man banta bas kesempatan enda kelengi Tuhan. Empat hal saja baba kami. La perlu mbue, tapi adi enda kari sipraktikken, puji Tuhan, ya. Lit empat hal si penting jadi pesan man banta bas PA enda. Arah kai si ilakuken Musa nandangi Josua bas peralihan periodisasi. Si pertama, kesadaren. Engkai maka enda ipilih kami? Adi sinen ndai bas ayat-ayat awal, Musa sadar kel ia, maka si terpenting i bas pelayanen e me totalitas pelayanan, baik dari segi tenaga, kapasitas, bage pe kemampuan. Musa sadar umurna enggo 120 tahun. Ende palasna ia ngerana, sadar ia, enggo ia metua. Lanai efektif guna ngarak-ngarak bangsa Israel. Janah adi iterusken pe pasti mere dampak si la mehuli, erkiteken lanai kari terpenuhi tanggung jawabna, keterbatasen-keterbatasen rikut ras umur si lit bas ia, kekelengen Tuhan. Pertama, pelajaran kai si banci datndu i bas sada enda? Ya, coba ras-ras sikoreksi. Lit nge kesadaren si e si idah bas gerejanta secara umum? Lit nge sada pemimpin si mberat kal ukurna kune ate igantiken si mbaru, kekelengen Tuhan? Tentu bicara lit pe, hanya oknum saja. Saja si pastiken dirita ula, ya, itu hanya oknum. Tentu lit ras la lit enda pengalamenta masing-masing. Si peduaken, kekelengen Tuhan, masalah kepatuhen. Sidah ndai Musa, tuhu-tuhu di samping lit kesadaren dirina, Musa nginget maka pergantin e erkiteken perentah Tuhan si harus ipatuhina, ayat 2 ndai. La izinken Dibata ia ngepar, ya. Tuhan enggo erbahan sada keputusen, aturen kerna estafet kepemimpinan bas bangsa Israel. Bas gerejanta, periodisasi pe sada keputusen situhuna, aturen-aturen si, ya, ras-ras siaminken keputusan gereja itu keputusan Tuhan. Erkelangken gerejana Tuhan ngerana. Keputusan-keputusan sidangta tek kita si imani bas proses pertoton, maka e pun bagian dari perintah Tuhan. Jadi aturan-aturan gereja e, aturan-aturan si rehna i bas Dibata nari. Nah, adi ndai misalna Musa patuh ia man peraturan Tuhan, ulanai nina dalankenna. Tapi uga nge enda pengidahta bas gereja-gerejanta? Lit nge kapndu si atena memanipulasi aturan, memanipulasi keputusan si enggo lit erkiteken ambisina, iobah-obahna aturan, ulanai kam dua periode, lanai kam banci lebih dua periode ningen, lit ka nge enda si lebih mungkin ras si debanna. Enda, ya, situhuna enda sifatna perenungen saja, kekelengen Tuhan, ya. La perlu enda si ukur man diri kalak, enda untuk mengukur dirita saja. Begini, tadai si pemena, si pastikan kita bukan orang yang melakukan hal-hal yang buruk seperti yang itunjukkan kalak-kalak si la erkiniteken. Peteluken, kekelengen Tuhan, berkaitan ku kiniteken ukur, ya. Musa ersaksi man Josua maka kerina keberhasilen-keberhasilen si ilaluina. Isingetkenna ndai maka Tuhan nge enda si naluken Sihon, si naluken Og, raja bangsa Amori, bage pe kerina enda reh nina Musa dengan bibir dan mulutnya, Tuhan enda si naklukensa. Perbahanen-perbahanen Tuhan, la erkiteken dirina. Pesan-pesan si iberena pe man Josua sama sekali tidak menggurui. Coba perhatiken dulu sada perikop, la lit je kalimat si menggurui, tapi uga peneguhen bahwa Tuhan pasti ngarak-ngarak. Dengan kata lain, Musa la membahas kekurangan si lit, tapi uga peran Dibata i bas setiap jelma si mambai keberhasilen amin gia mbue kekurangenna. Kuakap, langa pe kuturiken enggo sitangkap mis kai pembelajaren si banci sibuat. Adi kita situhuna rikut pengalamenta megati dahndu kin, adi pendahulu-pendahulu mereken pedah-pedah man pengurus si mbaru, lebih cenderung, mungkin ya labo salah kal, tapi cenderung menggurui, cenderung bersandar ku pengalaman-pengalamenna. Ya, tapi kesempatan enda siidah Musa lebih menekankan pengalaman-pengalaman Dibata. Labo pengalaman-pengalaman diri secara personal, tapi uga pencapaian-pencapaian keberhasilan si lit i bas bangsa Israel itu adalah murni bagaimana Tuhan yang terlibat di dalamna, kal Tuhan. Jadi, ya, mungkin sifat-sifat lebih menggurui, lebih merasa bisa, enda harus sihindari bas dunia pelayananta. Si terakhir, masalah keberpihaken. Musa bas ayat 7 ndilo Josua, ndilona. Jenari babana ku lebe-lebe bangsa Israel, jenari idelegasikenna tugas pelayanan e. Man Josua isaksiken bangsa Israel. Ate Musa situhuna nuduhken man bangsa Israel, maka amin gia lanai bas ia tongkat kepemimpinan e, tapi pusuh ras totona berpihak ku Josua. Sikap Musa enda sangat membutuhkan jiwa besar situhuna kal Tuhan. Janah adi dah kami labo mbue kal, labo nterem kal si ngasup ngelakoken si enda. Bicara lit pe umumna sijumpai lip service ngenca. Pas pertemuan e, ya, megati denga sijumpai hal-hal si lebih ku penonjolen diri. Kekelengen Tuhan, si megati sidapeti bas pelayananta praktekna antara senior junior atau bahasana mungkin lebih tepat antara pendahulu ras si melanjutkan tongkat estafet enda justru pembandingan-pembandingan si tujunna saling menjatuhkan. Tapi enda menurut kami, pas kita kalak si erkiniteken enda enggo banci sitangani, banci silalui, banci sihindari. Nah, kekelengen ni Tuhan, terkhusus man banta kerina senina Mamre perlu sisadari kita me bapa, ya, imam ras pemimpin bas keluarga. Gereja GBKP situhuna adalah gambaran keluarga si terwakilkan i bas kategorial lit lansia atau Saitun, Moria, Permata, KKR, kita nge enda bapa. Si harusnya memberi keteladanan contoh i bas periodisasi si lit bas Mamre enda kari ku depan, si bakal ihadapi kita, mari sibereken keteladanan si baik, si banci jadi contoh man kalak si deban. Perlu kita mereken contoh keteladanan dewasa i bas berorganisasi. Dewasa ningen e tentu maksudna ya dewasa bas kiniteken. Janah ndai kita enggo ngidah kai si manusihen arah bahanta, kita harus aware atau waspada atau sadar ras peka akan pesan-pesan Dibata bas geluhta. Ula ambisi membutaken mata rohanita, kal Tuhan. Harus meter ukurta, maka Dibata nge si erbanca kita berhasil i bas pelayanan. Jenari, ya harus kita ertanggung jawab menjaga kinirsadanta. Tanggung jawabta si paling besar. Uga kita ersada. Kiniteruken Musa ndai banca ia ersada ras Josua. Sebab arah kinirsadanta kita naksiken maka nggeluh pengajaren Kristus e bas geluhta. Ya maka man banta kerina senina Mamre, kerina kata Dibata si ngaloken kita enda tuhu-tuhu jadi penjemba man banta guna ndalanken si ngena ate Dibata bas geluhta. Selamat mempersiapkan, selamat menghadapi peralihan periodisasi pengurus Mamre. Dibata si masu-masu i bas kerina persiapenndu, ras Dibata si ngarak-ngarak kita kerina. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Tuhan si Mada Kuasa, bujur i bas kata si enggo ialoken kami, enda banci tuhu-tuhu igejap kami, maka harusna memang kai si ilakoken kami bas geluh kami, Tuhan, palasna uga kaiten hubungan kami ras Tuhan. Labo kepentingan kami pribadi, ambisi ras si debanna. Bagi Musa ndai, Tuhan, enggo ncidahken. Amin gia la atankenndu ia seh ngepar Lau Jordan, Tuhan, tapi enda la erbanca la mehuli hubungan ras Josua. Tetap ia berjiwa besar, Janah tek ia kerina enda labo untuk kepentingan pribadi, tapi untuk kepentingan Tuhan. Bagem Tuhan, pasu-pasu kata si enggo aloken kami, reh kami bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Genduari si pepulung persembahenta, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 316. Seh kal simperna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si megin pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man baNdu. Mari dage siendesken persembahenta enda ku bas pertoton, bage pe pertoton syafaat. Toto kita. Bujur Bapa, i bas pengarak-ngarakNdu kebaktin PA kami. Tuhan, enda enggo pepulung kami persembahen tanda riah ukur kami. Tuhan si masu-masu, Tuhan si makekensa, guna pebelangken beritaNdu si meriah. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, nandangi si tading bas kami, Tuhan, tetap ajarindu kami, make geluh kami bagi si ngena ateNdu, sebab em persembahen si nggeluh, si tuhu-tuhu banci icidahken kami tanda keleng ate kami. Ertoto kami man kerina Mamre kami, Tuhan. Segelahna Tuhan ngasup ia ndalani wari-wari kegeluhenna, bagi si ngena ateNdu, selaku imam, selaku bapa, selaku pemimpin tengah jabu. Pendahinna kerina Tuhan pe tetap endesken kami ku tanNdu, gelah kai pe dahin Mamre kami, baik perjuma, baik si ASN, baik i bas usaha, bisnis ras si debanna Tuhan, enda tek kami, banci nge enda ipakeken kami tetap guna njaga kebadian Tuhan, tek kami enda pe si mereken pasu-pasu bas geluh kami. Bage pe, la kami lupa ertoto man kesehatan kerina mamre-mamre kami. Segelahna Tuhan si ngangkatken penakit adi lit si sakit, janah kerina mamre kami si sangana sehat bas paksa enda pe Tuhan, pedauhndu i bas penakit nari, gelah la terolangi tanggung jawabna selaku bapa, nehken tanggung jawab tengah-tengah jabu Tuhan. Bage pe, ajarindu tetap kami kerina mamre guna jadi pemimpin tengah keluarga, jadi bapa si mehuli, bapa si banci mengayomi, jadi perbulangen si banci erkeleng ate ertanggung jawab, janah si enda kerina labo kami ngasup adi la erkiteken pengajari Kesah Si Badia, alu bage Tuhan kerina kiniteken mamre kami, Tuhan si masu-masu, Tuhan si erbanca meteruk ukur kami, gelah nggit kami ngeluangken waktu er-PA, jenari Tuhan ipersembahken kami geluh kami ku tanNdu saja. Enda toto sembah kami Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhen kami kerina, reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami, si ngajari kami pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Selamat er-PA, selamat ngundungi PA-ta kekelengen Tuhan, Dibata si masu-masu kita. Shalom, salam sehat.